chwngno importance riya. Jodi chwng saimano, dirgo 25 bosoro CPM ni amalo Rajbari ni kahini theke romoi rajarokni itihas pogwi thangbaikha borok. Maximum student no bo pogwi thangbaikha. Chwng jara porasuna khai phaijak college rogo, school rogo, kono dino Maharajarokni kahini chwng khwnaliya. Ekmatro Bharatiya Janata Party ni sorkar phaima pore o Maharajani poribar theke romoi, Maharajani Bir Bikrom theke romoi, bini jonmodin theke romoi, bini mrityu divos theke romoi, bini mungoi Agartala biman bondor theke romoi, Kaman Chomoni no chini rajyoni mukhyamantri, abono zero point theke romoi, kwbangma jaga je Sachin Deb Barman song haijak bororokno sonman riwi nai chini rajyo sorkar ebong chini mukhyamantri Manik Saha jini netritwe o chwng sonman rijago. Norok nukha na chini mukhyamantri mas khoni maya, maso komse kom chini jonojati somajpoti rok bai bo achugwi kok khwnao. Somaj porichalona khlaina bagwi rajyo sorkarni tamo tamo daityo nai samung khlaina nangnai, bahai khe chini rajyo sorkar porichalona khlai thani teibo chini Tiprasarok bagwi kam khlai manai. Ekmatro uansugo sabo chini Manik Sahaji uansugo. Karon Jiten Chaudhary song hai bororok chini bororokno thokaimang, thokaimang, thokaimang emon obostha thaka tabuk. Borokni bagwi na kebo kok khwnanai tongo, na kok sanai tongo. O CPM wngkha chini somajni ekta cancer. O CPM no norok agami dino jate chini somajo cancer rok phaiya twi CPM no sei rokom babe chwng jono borjito ma khlainai. Norok nukha na CPM ni MLA Tiprasa khoroksa mani tong. Jiten Chaudhary nijibo ST elaka o bwsaya, boro thangma bwsaikha Sabroom o. Mane Tiprasa no aswk khe bisas kwrwi, Tiprasa elaka o bwsakhai bo kunu dino pass khlai maya. Aboni pasapasi borokni je Tiprasa bwsanairok ekta bre pass khlai mankha, maliya. Aboni bagwi ang bare bar joto jagani kok kaisa no ma sao. CPM rok 2018, 2019, 2021, 2023, 2024, o koyekta bosoro borno chwng sraddho khai rikha BJP rok. Tabuk o 2026 o khai borno chwng bosor sraddho khlai yakarnai CPM rokno. Aboni bagwi CPM ni bosor sraddho khaina bagwi protita norok elakani borok borokno bosor sraddho khaina bagwi ready tongdi. Aboni pasapasi jara omong accord, tomong accord, omong land, tomong land, abo bo besi din kwrwi kha. Tei koyek din pore norok nuknai Tripura ni itihas ni hoite jara tini land friend hini chiroknai rok, aborok joto sap wngwi thangnai. O Bihar election ni pore norok nukha na Congress rokni tabuk kaisa no tamo SIR. CPM rokni tabuk kaisa tamo agenda, vote chori, SIR. Abai kaino norok nuknai, ADC o jokhon BJP clean sweep wngwi thanai, o ADC ni tabuk jara sorkar tongnai, borok baphuru kai sanai, BJP rok. Borok rokno rang rwi paikha, EVM hack khaikha, ballot paper naharkha, segwi nakha, humki rikha, tumki rikha. Mane, Tipra Motha rokni yakungni tolani ha je kwrwi kha, abo borok bisas khai maliya. Tini norok nai nai di, Khumulwng theke romoi Takarjola, Takarjola theke Mandai, Mandai theke Simna, Simna theke Khowai. Je jaga chini kuno dino program khlai maya, o jaga tini chini mukhyamantri ni upasthiti o hazaro hazaro karjokorta upasthit wngnai chini jonosabha no success khlai talango. Tamoni bagwi borok thokaijakmang, thokaijakmang, tei kebono bisas khai maliya. Karon BJP o tong hakai bina andolone, bina kuno kisu manani kai ekmatro BJP, ekmatro Modi Manik Saha ni netritwe ono sombhob, jonojati rokni bikolpo tei kebo kwrwi, ekmatro Modi bai Manik Saha ji si tongnai jonojati rokni bikolpo. Aboni bagwi chwng agami 2026 o norna tinang kok ri kwlai thango. 2026 o Khumulwng chini yago wngnai, chini CM wngnai, chini prosason wngnai, rajyo bo chini, kendro bo chini, Khumulwng bo chini ongsinai. Somoi ni matro opekha, chini mukhyamantri ni leadership o, chini mukhyamantri ni netritwe o, Bharatiya Janata Party ni madhyome agami dino chwng Khumulwng o BJP sorkar gothon khlainai. Tini jara kok kotor kotor sanai rok, je party ni mung nai tongmani, tabuk khai Tipra Motha party bai se North East ni kaisa, Uttor Purbanchal ni kaisa party khlainai. Je dino Tipra Motha bainai hinwi sanai, borok dolo sumudro ban kwatwi kwagwi phaibai sinai BJP o. Sudu borok o North East ni party no simi ghosona khai kha tu. Abo ekmatro tamoni bagwi rajyo sorkarno kalimalitto khaina bagwi, rajyo sorkarno bodnam khaina bagwi CPM rok jagai jagai chesta khai tongo. Bahai khe jati jonojatini moddhe kaisa danga srishti khai rimano, aboni loge loge Tipra Mothani kisu ongso borok bo chesta khai tongo je rajyo sorkar esuk sundor naithok khai porichalona khaimano, bahai khe binosto khaimanai. Karon norok nukha na, chini mukhyamantri samung khaithani kunu dino jati jonojati hini kunu bedabed kwrwi. Manik Sarkar jebabe chini Tiprasarokno hingsa khlaikha, chini mukhyamantri khai chini protita Tiprasarokni program o sonman riwi nai. Bo uansugo, mukhyamantri nijibo sao, ang bo khoroksa Tiprasa, ang Tripura rajyoni borok hisabe ang bo Tiprasa no. Tangwi ang khe Tripurani baire ba? Mukhyamantri borabor o kokno sai thango je borok chini kanmung chamung, chini kristi sanskritino sonman rinai ekmatro abo wngkha Manik Sahaji. Puilano lamsogo joto nai tongnai takhuk tei bukhuk songno All Tripura Entertainment YouTube channel o. Hwnkhe norok nugwi mankha na khoroksa Bipin Debbarma tei Doctor Manik Sahani oro tamo bini borokni tamo milimung tong. Norokno tini obo se puila simi paithak jora swbai sukrubui swrai swrai khe bujirinai tei saimanrinai. Norok nugwi mankha na video ni screen o Bipin Debbarma Doctor Manik Sahani bagwi tamo kaham kaham saka. Tei Tripura rajyo o Doctor Manik Saha bwswk khe chini Tiprasa rokno bo naikha tei bwswk bo naikolkha. Obono tini kaham khe norokno swbai sukrubui swrai swrai khe ang sai khwna rwano. Tabuk jora twi Doctor Manik Saha Tiprasa dophani lukurokno mungsa riyakho, bo mungsa chubamung riyakho, tangwi hinkha hinkhe Tiprasarokno se teibo bo bwtharnani bagwi, teibo tolao swklwknani bagwi bo tabuk jora twi chaitogwi tongo tei nai tongo. Hingkhe norokbo nugwi manna, norokbo tei sawi manna, social media rogo bwswk khe viral wngwi tong. Social media o tabuk jora twi chini Tripura rajyoni mukhyamantri Doctor Manik Saha tabuk jora twi bo Tiprasarokno banchinani lama mungsa bo phunugwi maya tei mungsa riyakho. Phiyaba tamo hwnwi sa, kisa misa rang mwchawi tongnairok tei leader chongjagwi kisa misa pod chongjak bororok. Tabuk jora twi Doctor Manik Saha aswk hamya samung khlai tongmano se kaham khlaio hwnwi tabuk bo ada suda netarok tamo hwnwi sa Doctor Manik Sahano se teibo bini mungno se teibo pisarwi tongo Tripura rajyo o kaham kaham hwnwi. Phiyaba bini bara asta pura harami borok kwrwi. Tiprasarokno o Tripura rajyoni joto pura delete khai paiwi wansarokno se danani bagwi bini dream tei bini bwskango naharmung. Obo se ada suda neta Doctor Manik Saha ahai tei Tripura rajyo o mukhyamantri kwrwi tei ADC o already se aro o kaham kaham swnamjagwi tongo, hospital swnamjakha tei ambulance kwbangma rijakha tei aro o kwbangma Tiprasarokni bagwi sebuk hindi nini uko hindi abo bebak se wngwi paijak. Abo se khoroksa leader sikrwng pondit motamhin saka teibo ADC o kaham kaham tunani hinwi bo sai tongo. Bini obo bebakno tatal kok. Tangwi hinkha hinkhe ADC o tei BJP hindi nini CPM hindi tei abo mungsa borokni je mungsa aro nangmani nini chakri pha hindi jesa phano officer tei aro hospital pha hindi tei aro mungsa nangya. Tangwi hinkhe already tabuk je ADC haphango tei samung khlai tongnai borok se aro already no ri tongo je nangmani. Aro borokni aro CPM tei BJP hinwi aro riphainani abo jibono wngmaya. Tangwi hinkha hinkhe tabuk je oro o norok khoroksa nukha na pod chongjak, bo tangwi tini obo hai khe Tiprasarokni bagwi hamya sanani nangkha tei wansarokni bagwi kaham kaham kok sai tongnani nangkha, bo already srai srai kok, bo oro kurul le kurul rang chajak, aboni bagwi bo oro direct kok. Mo hwnkha hinkhe kunu khogwi huiwi samani kok ya, pura srai srai kok. Rang already rang chai paijak, a rang chamani bo jesa kaino Tiprasarokno hamya ma sanai, Tiprasarokno hamya saya hinkhe bini a rang bo teisa se Doctor Manik Sahano teisa kiphilwi ma rwnai. Hwnkha hinkhe tabuk tei bukhuk song norok bujigra kha khlaio tinini video o Doctor Manik Saha bai Bipin Debbarmani bongni bias norokno ang sai khna rwkha, hwnkhe norok je share khaima se khaidi o video no, je share khaima se khaiwi joto lukurok tei Tiprasarok joto thansa wngnani bagwi tei saimanani bagwi. Norok paithak jora video nai tongmani bagwi tini norokno belai belai kheno hambai, norok omo hai kheno subscribe khai tongdi tei bell icon no sini norok kwtal kwtal video nainani bagwi norok already no press khai tongdi, hwnkhe tinini video aswk di, norok jotono belai belai kheno hambai.